Арӡынба Риҵа, асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Нора Чамагәуаԥҳа. Инарыгӡоит ҩ-ашәак. Владислав Арӡынба, ажәақәа Рушьбеи Смыр, амузыка Гари Ӡиӡариа. Ишьҭышәх абираҟ, ажәақәа Рушьбеи Смыр, амузыка Зураб Малиа. Бзиала шәаабеит, Рауф Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан ахь имҩахыҵыз зегьы. Иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы, иахьа 73 шықәса ихыҵуан Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа Смыр. Минуҭктәи аҿымҭрала даҳгәалаҳаршәап жәлар рҵеи иаша. Зыжәлар рхьаа зхьааз, ирҿыхәҳәаҩыз, зыԥсадгьыл аԥеиԥш иахӡыӡоз апоет зегьы иреиҳау анасыԥ иаҭахеит. Наӡаӡа жәлар рыбзиабара даԥсахеит. Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа зыԥсҭазаара гәаамҭеи уи ахыԥшеи еицакра рықәымкәа, зыԥсадгьыл аҭоурых ианхалаз ахаҭарақәа дреиуоуп. Ашәа иахылҿиааз, аԥсабаратә ӡеибафараҿы иӡрыжәу ипоезиа ахааназгьы ԥсра ақәымкәа иаанхоит. Адгьыл хызхьоу шәҭык акачоуп, иҵәахы-иҵкы ажәҩан иаҿаԥсоуп, ашьха ҭазырцәажәо рҩашоуп, ашәарах ирхылаԥшуа каԥкаԥуп, асаби дзыхьчо баашоуп, абиԥарақәа еимырдо бираҟуп. Иааӷызгәышьуан нас ганкшәҩыкҵас абжа дысны, абжа ԥсны. Ашьа хьыкьасуан шәарахҵас, ҳаӷа ӡыхьушәа днахон, амца нақәҵәашон агәгәаҳәа, уа иацразҵаз рышьҭыԥхон. Еҳ, иабаҟаз ма ҳәынҭқар дук, зыжәҩа ҳныҵакны ҳзыхьчоз, ҳахьчара акәым ажәаԥхала ҳгәы зырҟәандоз, ҳаазыжьжьоз, ар абаҟаз, бџьар абаҟаз, џьаԥҳанылагьы ҳҭацәын, уажә уаахьаԥшыр шаҟа шәарҭа, алаба заҵә еиԥш ҳзаҵәын, уа ҳфырхацәагьы ҳцәыбнало, иқәҵны идәықәлахьан хара, џьоукгьы еилабжьон ҳнапқәа шьҭаҳхып, иаԥсаӡам аҽырххара, џьоук анахьгьы арахьгьы ихәмаруан, ахьшь мҩахызго аҟарашеиԥш, изызхәыцуаз маҵуран урҭ, афара-ажәра акәын рԥеиԥш, ҽаџьоук рашьцәа ргәыла-рызла, аӡәгьы мшаҭ, акгьы мшаҭ, рҽеиқәдырхарц азы ирыԥсахуан, маӡа рыжәлақәа, рмилаҭ, иаагәынқьуан џьоук, анаџьалбеит, иаҳзыԥшузеишь лахьынҵас? Еи, ҳаԥыза, џьоукы уазыруан, ицыхлымоу қәыџьмаҵас. Усҟан жәҩан ахьтәы хьхьа-хьхьаҳәа ахьтәы дачқәа урныргыл, Анцәа ду ҳзыуаишьҭит, уара ҳгәашьамх, ҳабрыскьыл, ухәда аҽакәнаршон уажәы-уажә зхьаа зызхымгоз Аԥсынра, ахәырбӷьыц еиԥш уи ахәрақәа угәы нарықәуҵон уара, ан жәымҭацәгьа улҿыкьасо, улаӷырӡ шьаб ункаҭәон, цәашьылашеиԥш умкьаҭаӡо, аҳаҭгәынқәа унархаҭәон. Ажәа имоуп апоет, академик Владимир Константин-иԥа Занҭариа. Абзиара шәықәзааит, иахьатәи ҳаиқәшәара иалахәу ҳауаажәлар, ҳаинтеллигенциа, Гәдоуҭа араион анапхгара. Аԥсуа сахьаркыратә ажәа, апоезиа амаҵ азура зҽазызкыз ауаҩы, адоуҳаи аамҭеи ахьтәы маакыра рыбжьазҵо ацҳаражәҳәаҩуп, жәларык дырҿахәҳәаҩуп. Ус иҟоу ауаҩы, ус еиԥш иҟоу алԥшьақәа реидара даҵалартә амч иабаӷьра изҭо, ишьа-ида иалоу, ихдырра цәымз еиԥш изырлашо, ҳазшаз иаҭәеишьаз аԥсабаратә баҩхатәроуп. Рушьбеи Смыр дыруаӡәкуп ус еиԥш иҟоу амилаҭ рҿахәҳәаҩцәа дуқәа, ааԥсара зқәым рбираҟ нагаҩцәа. Дыруаӡәкын сҳәаӡом сара, дыруаӡәкуп. Избанзар, Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа Смыр ииасхьоу аамҭа мацара дадкыланы изыхцәажәартә лхаҭарам. Иажәеинраалақәа, ибалладақәа, ипоемақәа, ихшыҩзцарақәа, иахьатәи ҳхьаа, ҳагәҭыха, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳгәыӷра ирыцныҟәоит, ашьхацамҩа ҿыцқәа каххаа ирзааныркуеит. Дшыҷкәынӡаз дыӷәӷәаӡа дналагылеит иара, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ацәқәырԥа ду зырҵысыз аԥсуа литература аӡеибафара. Дшыҷкәыназ иазмыруӡоз, зыԥсадгьыл ашьа зказҭәоз ахацырԥар ижәҩахыр нарыдкыланы, дналагылеит амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аилахшыҩкра. Арҿиаратә еибаха-еибафареи ахақәиҭратә хьыԥшымратә гәацԥыҳәареи реидеиа ныҟәызго, згәы-зыԥсы иҭыҩуа апоет иоуп изылшо уи аҩныҵҟатәи агәалаҟара ҵаула хашҭра ақәымкәа, аамҭеи аҭоурыхи адоуҳамчи ирсимволны аарԥшра. Еинышәом аӡиасқәеи ахаҳәқәеи, аӡаҵан ахаҳәқәа хәаҽуеит, аха илеиуеит аӡиасгьы рхьаҳәқәа, ахаҳәқәагь рхаҳәгәы еилашуеит. Иац акәым, иахьа акәым, уаҵәы акәым, имҩасуеит аӡы амҩа хароуп, иааиуа аӡиас абжьы акәым, ихәаҽуа ахаҳәқәа рыбжьоуп. Рушьбеи Смыр ҷыдала дазҿлымҳан аҭоурых, амилаҭтә ԥсихологиа иахыҵхырҭоу ахатәы бызшәа, адаракәац, уи ус шакәу лхы ианыԥшуеит иажәеинраала «Абызшәа». Уа улымҳақәа кыдҵан уазыӡырҩ ушьа, ушьа ԥсаатәҵас иагәыдҵан ирзымшьыз, ушьа аӷацәа ирҿагылоз, ишьахәымгашьа, ушьа мцәажәарц асыԥаҿ ирзымжыз, уи амҩа уахьықәу, ушьа цәхныслар ҳәа ишәоит, игәамҵуеит уи улахь еиқәызар, аха лаӷәым еиԥш удақәа зегь ԥнажәоит, уҩнаҵраҿ убызшәа ахьқәа уркызар. Апоет игәеисыбжь, Лоунытә иқәыԥсычҳабжь, лаԥшеимҟьарак заҩзмыршәо идунеидкылашьа, илирикатә гәжәажәара, интонациа ҷыдала, ҳәоуртәашьа ҷыдала изныԥшыз 10-ла еизгақәа, аԥсуа поезиа антологиа алмасҵас иагәылыҷҷаауа рҿиамҭақәоуп. Урҭ шаҟа лассы-лассы ҳрызхьаԥшуа аҟара, ҳгәаҵаҿ адацԥашә ӷәӷәаны иаҳауеит дгьыли-жәҩани рыԥшӡара, рҳәаадара ашҟа ҳанинахыс иҳамоу агәыбылра ду. Аха егьа ус акәзаргьы, егьа философиатә ихшьаала рышҟа ҳкылнагозаргьы, инцәахылҵшьҭроу Рушьбеи Смыр иажәа, ҳәаа змаӡам иметафора, зегь акоуп уи ҳархархынҳәуеит ҳаԥсуа хьышьҭрахь, напыҵҭра зқәым Аԥсынтәыла адоуҳатә мчхаратә магнетизм ашҟа. Исыршәит ишсылшоз ахаҳә, уи жәҩан ахь ихаууала ицеит, аха нас иара ашьҭахьҟа ихьаа ҩаԥхьа адгьыл аҟынӡа илаӡеит. Адгьыли ахаҳәи еиҟәганы нкылашьа шрымам збоит, мышқәак ахәымпал сынҵаны, са сдыршәыргь, Аԥсныҟа схынҳәлоит. Рушьбеи Смыр ипоезиа мацарала ишьҭахганы адәы дықәмызт. Уи дыҟан аԥсуа жәлар ражәақәа ргәеисыбжь ахьықәыҩуаз. Уи дыҟан аԥсуа театр актиорцәа дуқәа ражәеи рҟазареи ахьдырмацәысуаз. Хьаас иман ҳкапелла, ҳансамбльқәа, ҳхорқәа. Урҭ рзын иаԥиҵахьаз ажәеинраалақәа ирылху ашәақәагь еицакра рықәымкәа, ижәытәӡоу аԥсуа мелос рҿыхауа, аԥсуа дгьыл иқәыҩлашт шьарда аамҭа. Рушьбеи хәыҷҵас игәы ҭгәырӷьаауан ԥсыуа ҽыҩ ҷкәынцәақәак ахаратә аԥхьахә рыманы Аԥсныҟа ианыхынҳәуаз, ԥсыуа шәаҳәаҩык адунеитә сцена аниршанхалак. Апоет Аԥсны ашәарҭа ианҭагылаз аамҭақәа рзын, иаахәалак, иаахәалак ҳәа ахьырԥар ԥхьаҟа ирыԥхьоз абыкь асҩы иеиԥш, Акаҩ-акаҩҳәа ибжьы рхыҩуан ҳашьхақәа. Ибжьы ҿацаӡа ирықәыҩуан Лыхны ашҭеи Мықә ашҭеи. Убасоуп 70-тәи, 80-тәи, 90-тәи ашықәсқәа раан афырхацәа ргәы шьҭыхуа, ҳтәыла ахи аҵыхәеи шеибнадоз иара иажәеинраала «Аԥсаратәи абаашқәа». Кәыҷбеи Смыри нысымҩан, шықәсылара змамкәа, шьаҟьасҭамҩала мацара инагоу мҩа ҭынчым. Уи хьаҵра игәы иқәымкәа дгылан 77-тәи, 78-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны алахьынҵа зыӡбоз аҵеира рыгәҭаны. Уи дреиуоуп ахақәиҭра абираҟ ҳаракны ишьҭызхыз ауаажәларратә еиҿкаара ду «Аидгылара» ахацыркыҩцәа. Тәамҩахә, лацәааихьшь имамызт аԥсуа жәлар аколониалтә ҭәитәыхра ишанымшәоз еилыхха иаазырԥшыз 1990 шықәсазтәи ахҭысқәа раангьы. 92, 93 шықәсқәа раан «Ҳаит, аҳаҳаи» ҳәа апоет аибашьцәа ргәы шьҭихуан Гәымсҭа, Ешыра, ҳаруаа хьӡырҳәагақәа ҳәаҭыхла аӷа иахь иҿагылаз аҭыԥқәа рҿы. Уаҟоуп ашьаарҵәыратә еиҿагылара бааԥс иахьаӡрыжәуаз Рушьбеи иашьа гәакьа, Аԥсны афырхаҵа, акомбриг Витали Смыр ԥызара ззиуаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәагьы. Рушьбеи Смыр иажәа, иҳәоу, ихәыцрақәа дрызҿлымҳан ҳажәлар аԥхьагылаҩ ду, ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, аҵарауаҩ нага Владислав Арӡынба. Уи машәыршәа иҟамлеит, избанзар усҟан Рушьбеи қәрала рацәак шихымҵуазгьы, игәырҵҟәыл ӷәӷәан, ԥсабарала дҟәыӷан. Аҭоурыхтә ӡыблара ҳалган ҳаазгоз ҳаӷба ҳаԥхьаҟа ԥынгылас ииур алшоз заа идыруан. Апоет игәы ҿызкаауаз, ԥсеивгаха изымҭоз хьаан ҳашьцәа мҳаџьырқәа рхьаа, ргәала, рыгәжәажәара, ргәыӷра. Уи ауп изызку иара игәашьала иҩу апоема «Семра». Иахьа ара дсасны даҳтәоуп, уи аҩымҭа хаҵәра абаза бызшәахьи аурыс бызшәахьи рышҟа еиҭазгаз, хаз шәҟәны иҭзыжьыз ашәуа поетесса ду, Ҟарачы-Черкесиатәи жәлар рпоет Лариса Шабзыхәа. Ара дыҟоуп. Убас хҭыс ҷыдан иҟалеит ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усзуҩ нага Октаи Чкәатуа ари апоема аҭырқәшәахь иахьеиҭеигаз, Ҭырқәтәыла иахьрылаирҵәаз. Хашҭра зқәым хҭысны иҟалеит аамҭак азын Рушьбеи Смыри, Фениа Ҩӡыԥҳаи, Мирод Гәажәбеи Ҭырқәтәылаҟа рцара, ҳџьынџьуааи дареи гәҭыӷьӷьаала реицәажәарақәа. Уи атәы ҭоурых дуны ирылацәажәоит иахьагьы мшын нырцә иҟоу ҳашьцәа рыҩныҵҟа. Апоет, академик Мушьни Лашәриа Рушьбеи Смыр ибаҩхатәра дахӡыӡаауа иазгәеиҭахьеит, иуҳәар ауеит, уи зхы инаркны зшьапаҟынӡа ижәлартәу, имилаҭтәу поетуп. Иажәа цәажәара, ижәлар рзааигәарала. Сгәы иаанагоит, Рушьбеи дреиуоуп ҳәа аԥсуа сахьаркыратә бызшәа алексикатә хьыршәыгәқәа алазгалаз аҟазацәа дуқәа. Ишәгәалашәыршәа, уи ашьхатә ԥсҭазаара иазку иажәеинраалақәа закә дунеи уаҟа ҳазлаирԥшуа, закә ҿаԥыцажәа уаҟа ирҵысуа. Иаҳа-иаҳа зыҟамзаара сныԥшуа Рушьбеи Смыр игәалашәара иазкуп селегиатә жәеинраалакгьы. Еҳ, сҩыза, сҩыза, уҭел аномер ҽнаҭхӡом, ҽнак арҩаш ҭабазшәа иааихсыӷьит убжьы, уара ушыҟам аԥсартәи абааш иазхаӡом, узыҿцәажәоз амшынгьы узыԥшуп еиқәышьшьы. Рушьбеи, есуаха усзаслон уара, хрыжь-хрыжьк мыццакӡакәа ҳагәҭыхақәа ҳҳәон, хьаас иукызма, уахыччон аԥсра, ҩ-дунеик ирыбжьамӡаз ушьаҿа наугӡон. Уа-уа-уан, ахҭысқәа рыгәӡмыжь еимырԥшша, уи џьбаран апоет, уара уҵабырг џьбаран. Ҳбаахыжәжәарақәа ирныҟәара уажәа ҭыԥԥша, абчара ҳҵас ухра-тухра цыҩ-цыҩқәа урҿан. Уара ушыҟам аԥсаратәи абааш иазхаҵом. Угәарԥ унҭыҵит, сҩыза, шьыжьы, есуаха исоуҳәоз уажәабжь сызхом. Рушьбеи са исыгу, игәырҭынчгаз убжьы, еҳ, сҩыза, уҭел аномер шәнаҭӡом, ма иухашҭзар уашҭа унҭыҵны уанцоз, зны иаҳзуҳәалоз ахәрашәа шьҭа исаҳаӡом, уажәагь ааихсыӷьит, ахәыц еиқәзыршәоз, уара ушыҟам, аԥсаратәи абааш иазхаҵом, уаҵәы Аҟәаҟа снеиуеит, маҷуҭшам уажәшьҭа, еҳ, сҩыза, сҩыза, убжьы ҳаҳаӡом, аха Аԥсынра зегь ҭаӡоит уа улакҭа, ишухыццакыз збоит апоет ашацәа, аха хьаас имкыкәа уаԥыл ууахҭа. Иахьа арахь амҩа санықәлоз, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа ҭелла исеиҳәеит, ари ахәылԥаз сҽаласырхәырц сҭахын, аха иҟоуп сара исылзмыршаз мзызқәак. Уи аҳәара ҟаиҵоит абра еизаз зегьы ҿыцла ихы нарханы, ишәсырҳарц ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа Рушьбеи Смыр диижьҭеи 75 шықәса аҵра инамаданы аиҳабыра рҿаԥхьа иқәдыргыларан ишыҟоу зҵаарақәа, актәи, уи ирҿиамҭақәа х-томкны рҭыжьра. Аҩбатәи, Рушьбеи Смыр иԥсҭазаара, ирҿиара, ипатриоттә қәԥара зегьы ахьымҩаԥысуаз ашықәсқәа зыдҳәалоу Афон ақалақь аҿы ибаҟа аргылара. Уи иаанагоит, гәыҩбаракгьы ҳаман, ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи, ажурналистцәа реидгылеи, егьырҭ арҿиаратә еидгылақәа зегьы ари аҩыза аидеиа хымԥада ишадгылоу. Ҭашәара ақәымзааит Рушьбеи Смыр иеҵәахә. Рушьбеи Смыр зыԥсадгьыл ажәытә ҭоурых ашьҭақәа ирхыланы, аҟәырҷахақәа еидызыҟәшәалоз, аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥара лабҿабоушәа еиҭазҳәоз, рыхьӡ-рыԥшала згәы дууз поетын. Шаҟа ҳарҳәозеи ажәытәтәи аԥсҳацәа ртәарҭа Анаҟәаԥиа иадҳәалоу апоет ихәыцрақәа рымацара. Рушьбеи Смыр иажәеинраала «Аԥсаратәи абаашқәа» даԥхьоит Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Ҩажәа заҵәык абри ажәеинраала саԥхьаанӡа, сара сыԥсҭазаараҿы сыԥсы ахьынӡаҭоу уаанӡагьы Рушьбеи Смыри сареи ҳаиқәшәараҿы инаркны 40 шықәса сара ишеилыскаауаз, иныҟәызгоз, иара иахь исымаз аразреи агәыблыреи, иара са сахь иныҟәигоз аразреи агәыблыреи, сара сыԥсҭазаараҿы иреиҳаӡоу, доуҳа мчны иреиҳаӡоу аԥсуа еибаҵәа ҳәа акыр ыҟазар, сара ихынӡеилыскаауа, ихынӡасдыруа, сара сҿы, сара сыҩныҵҟа иԥсратәы, еснагь аԥсы ҭаны инхозар, иахьа уажәраанӡа инхазар изыбзоуроу дыруаӡәкуп. Рушьбеи Смыри сареи ҳаиқәлацәоуп, уи нас ажәа еимаҳкуан зны-зынла, Рушьбеи ажәа имукыр аҵкыс ухы иаақәиҵымҽхәышьеит иахьа. Уи ажәа анинаслак абри арҩаш, амш каххаа ишыҟоу арҩаш хыҵны изыхҟьаз узымдыруа ишԥудлон. Исызхгом, Кьасоу, исызхгом, Осман, атәыла иргон. Рушьбеи дызхьаауаз, амала исымҳәар сгәы иауӡом, имшхаҵлак ателефон дасуан, уара, ҳагьҽарҩашьа, абри угәы узырхьт, аха маҷк аҟара уиашазар ҟалап, саргьы сазхәыцит исоуҳәаз иҳәан. Иџьоушьаша Рушьбеи иԥсҭазаара зегьы уахгьы-ҽынгьы дгәылуан, абылра насыԥ ацуп уаажәлари уԥсадгьыли рзыҳәан. Зегьы реиҳау ацәанырраз иаԥсуара иатәу идоуҳа ибызшәа азыҳәан дгәылуан. Иҽрыдишьылон иара аполитика, ачынуаа, уи ныҟәызгоз. Сара ибзианы исгәалашәоит Константин Константинович Уезгани иареи реиҩызара, реицныҟәара, иара убас Владислав, нас иара Багаԥшь, сыздыруам, абарҭ зегьы аӡәаӡәала ажәлар ирыԥхьагылоу, ирымҳәои нас, арахә рызгьы ҭамаз ауаа ирыҭгәын исҳәом, аха аԥхьа игылоу ахьцоу зегьы еиқәзырхо, ажәлар рыԥхьа игылоу аԥсуа гәаҵәа, аԥсуара анырымҭеи, аԥсуа доуҳа иаку абызшәа ианырымҭеи, ҳадгьыл еиқәхоит, ҳаргьы ҳаиқәхоит ҳәа иааилшоз акы азыҳәан, иажәеинраалақәа рыдагьы ԥсуак иаҳасабала уи имҩаԥигоз дзыхьӡоз даара ирацәан. Уаҳа амҩа шәасыршьом, иԥсы сакәыхшоуп, иԥсаҭа шкәакәахааит. Рушьбеи иҭынхаз Уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы даара рыцҳарак ҳақәымшәар ҳаиқәзырхо, ҳаиқәзырхо, жәларык раҳасабала ҳаиқәзырхо, анахь ҳадлома, арахь ҳадлома, егьума сыздыруам, ҳкылнаго, аха ҳара ҳадгьыл аҿы ҳаиқәзырхо ируакуп. Уажәы ари ажәеинраала зегьы ижәдыруеит. Абри санаԥхьоз умакла игәаԥхон иара. Амала са санизыӡырҩ, са сеиҳа иара ибзианы даԥхьон. Сеиҭацап уажә сымала ахәашҭра, зқьымаӡа уаҟа иҵәаху, абаашқәа, аԥсаратәи абаашқәа, иуадаҩзаргьы ак сашәҳәарц сҭахуп. Ахҿақәа еицлеиуеит исхыкны, асақәа лацәысҭыкшоит, ахацәа рыԥсадгьыл ианықәны, рыԥсы ақәҵаны рыԥсадгьыл рыхьчоит, аҳәақәа аԥшыҳәҳәа иҿасуеит, аԥсақәа ирҿысуеит ашьа, аҵлақәа амца рыцрасуеит, ажәҩан лаԥшоит аҽхаршәаа. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩнуҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа, имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Иҭрысит аҽыхәа кьыркьыруа, аҽыҵәҟьагьы неиуеит қәԥара, абырг дахьышьҭоу дуазыруа, аҿҿаҳәа даҿуп абылра, анацәа рмыткәма бжьы ааҩуеит, аарлаҳәа иалыҩуа ашәшьы, иԥсҭыхганы слымҳақәа ирҭаҩуеит, ашьхақәа иҵәыуо рыбжьы. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩнуҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа сыхәшҭаара агәыҵҟа еиқәдырхоит. Уи, иараби, иџьасшьоит шәылшара, захьӡала ажәакгьы сымҳәац, наӡаӡа шәаԥырҵит ашара, мышкызны сара амла схаԥхац, ихьшәашәоуп, уажә схәыцрақәа хьшәашәоуп, аха шьанқәа са санылан снаскьап, сабдуцәа ирзынамыгӡаз ашәа, иаамҭоуп шьҭа сара инасыгӡап. Абаашқәа рыгәқәа хыржәазаргь, рышьаҭа адгьыл иазынхоит, абаашқәа рҿ ахацәа ҭахазаргь, рыхиамшьап, рыхшара еиқәдырхоит. Ажәа имоуп Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Вадим-иԥа Ҳаразиа. Бзиара шәымазааит, иахьатәи ахәылԥаз иалахәу зегьы, Аԥсны аинтеллигенциа, Гәдоуҭа араион ахадара, ауаажәлар рҟны аусзуҩцәа, ахәыҷқәа, арҵаҩцәа, иара убасгьы Рушьби Ҳазараҭ-иԥа Смыр иуацәеи иҭынхацәеи. Рушьби Ҳазараҭ-иԥа Смыр иаҳзаанижьит ҳарҭ амҩа ҭбаа, амҩа лаша, уи иара иҩымҭақәа, уи иара иԥсадгьыли ижәлари рышҟа иҟаз агәыблыра зегьы. Убри амҩа иахьа ианылар ҟалоит аҿар еицызҳау, избан акәзар, иара иажәақәа ыҟоуп школцыԥхьаӡа, ҩымҭацыԥхьаӡа. Убри иахьа ахәыҷқәа аԥхьаны иҵаны, ҳбызшәеи ҳаԥсҭазаареи, иара убри аамышьҭахьгьы ҳҭоурыхи алаҭырҵааратәы иҟоуп. Рушьби Ҳазараҭ-иԥа Смыр Аԥсны амацара акәымкәагьы, АССР ахи аҵыхәеи ахьынӡанаӡааӡоз еицырдыруаз шәҟәыҩҩын. Иара еиҳараӡак иҩымҭақәа зызкыз, иԥсадгьыл ашҟа агәыблыра иҟаз, убри аамышьҭахьгьы амҳаџьырра иазкыз имаҷымкәа истатиақәа ыҟан, нас ҳазегьы еицаҳдыруа аԥсуа-ақырҭуа еибашьра, убрагьы имаҷым иԥиҵаз иҩымҭақәа ҳара ҳаибашьцәагьы ргәы злашьҭырхыша. Имаҷымкәа иҩымҭақәа ҩын Аԥсны ҟаԥшь, Амцабз, Иҵәаџьа уҳәа иара убасгьы егьырҭ ажурналқәа рҟны. Иахьа уажәаангьы Рушьби Ҳазараҭ-иԥа Смыр ихы ихшара зегьы рнапы алакуп ашколтә ҵаратә ԥсҭазаара. Уи иара иашьҭахьгьы дара зызҿу Ҳаԥсны иаҵагылоу аҿар рааӡара ауп. Иара иаамышьҭахь иҟоуп иажәа, уи ажәагьы даара аҵакы ӷәӷәоуп. Ажәа имоуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Аиашазы, Рушьбеи Есмыр иахьа дҳалагылан, аха башьасҳәара скьацԥхьаӡа. Есааира узааигәахоит, избанзар иаанижьит иара иԥсҭазаара зегь зызкыз ирҿиара, иҭынхаз иҩымҭақәа, иҿцәажәарақәа, иуаажәлар ирҿиара мацара акәымкәа, иуаажәлар аханатә дрылагылан, рыцәгьа-рыбзиа рыцеиҩишон. Уи даҽаӡәы диеиԥшымкәа иара итәала ибон Аԥсны, иара итәала дазыҟан, избанзар ихатә дунеи убас еиԥшала иҟан. Рушьбеи Есмыр ипоезиа мацара акәымкәа, иуаажәларратә усура, амилаҭ хақәиҭратә ҳәара иалахәра, ари зегьы уаназхәыцуа, иԥсҭазаара имҩаԥигоз аусура амҽхак даара иҭбаан, уи ала, ҳәарада, иара иуаажәлар ргәаҿы даанхеит. Аха ипоезиа аԥхьа иргыланы, Рушьбеи Есмыр ипоезиа, аиашазы, аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы Баграт Шьынқәба илиршаз, еихеиҳаз, убри атрадициа даҽаӡәы диеиԥшымкәа иацызҵаз, ихазырҳәаауаз дреиуан Рушьбеи Есмыр иҩымҭақәа рыла. Баграт ипоезиа еиԥш уаҟа иҟоуп ҳажәлар ирхыргахьоу, изҭагылаз, уаҵәтәи рԥеиԥш. Абри зегьы иара иԥсҭазаара, игәы-иԥсы ақәҵаны иҩымҭақәа рҟны иааирԥшуан. Уи убриаҟара ижәлар рбызшәа, рыҩнуҵҟатәи рдунеи, рҵас, рқьабз, раԥсуара убасҟак иазааигәан. Убри ала акәын, ҳәарада, аԥхьаҩцәа, ижәлар иҩымҭақәа зрыдыркылоз. Егьыс Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианынҭажәылагьы, убасҟангьы Рушьбеи Есмыр аӡәы ҳәа адоуҳа маҵ азызуаз аԥхьагылаҩцәа дрылагыланы, ижәлар, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәы ҭигон. Ижәдыруеит, аибашьра ашьҭахь иҭыҵыз иажәеинраалақәа реизга зегьы аибашьра атема ишазку. Убраҟа иҟоуп афырхаҵара, аԥсадгьыл абзиабара, ааӡара, еиҵагылоу аҿар рзы иҿырԥшыганы, абас иара ихатәы блала дагәылаԥшны идикылоз ахҭысқәа ақьаад ахь иигеит, апоезиахь иигеит, даара дазҟазан. Ижәдыруеит иара убас иажәеинраалақәа руак Зосим Абыџьба захьӡу. Ари аԥсуа хаҵа иҷкәын аибашьраан дҭахеит, анышә данамардоз аҽны, анышәынҭраҿы убас иқәиҵеит аиааира, ҳажәлар аиааира аныргалак ашьҭахь, днеины анышәынҭраҿ дшыкәашо ала. Ажәеинраалаҟны ишыҟоу, ус егьыҟаиҵеит. Абас ихеиркәшоит иажәеинраала: дкәашон, ихаԥыцқәа еихарӷәӷәа, дуазыруан, зегьы-зегь шәеилаҵәа, мап, акгьы илшом ҳаӷа, иҳамамызт ас еиԥш ахацәа. Абри мацарагьы ҳанаҳәо даара ирацәоуп ҳәа сгәы. сгәы иаанагоит. Егьирахь, зегьы ижәдыруа, аҵыхәтәантәи ипоема «Сымра», Ҭырқәтәыла даныҟаз иидырыз аԥҳәызба Семра Занда изыԥҳаз, лара дубых ԥҳәызбан. Атрагедиа ахеилакра аҵыхәанӡа атрагедиа абри аԥҳәызба илыдҳәалан иааирԥшуеит. Лара лан дахьаԥсуаз аҟнытә аԥсшәа бзианы илдыруан, аха убых бызшәа лыздыруамызт. Уи мацарагьы акәымкәа, лыжәлаҵәҟьагьы лыздыруамызт. Абри акәша-мыкәша ала мацара иаабоит Рушьбеи Смыр иԥсадгьыл иуаажәлари дшырзыҟаз, ргәеисра шигәеисрыз, ргәырӷьара шигәырӷьарыз, аха ррыцҳарагьы иара гәыла-ԥсыла ишихигоз, иԥсҭазаара зегьы аҟны ишицыз. Абраҟа апоема «Убыхқәа ртрагедиа» зегьы иазкуп, аха араҟа иҟоуп абызшәа ацәыӡра, атрагедиа, аԥсадгьыл абзиабара, афырхаҵара, аԥеиԥш, ҳәарада, автор еилеигӡаз даара ирацәоуп, иара ажәа дызлазҟазаз ала. Аҵыхәтәаншәа џьара иҳәоит абас: Аԥсныҟа дааны Шәача акәша-мыкәша дахьнықәԥшуа, Ахәын, еиҳарак акәша-мыкәша, лара илажәақәа абас иҳәоит, лара лахь ихы нарханы: «Быбызшәа џьара ибаҳарцу, адгьыл иаԥхахьеит. Алабжышқәа сыԥса иацу ҿымҭ еикәагахьеит». Абарҭқәа мацара иҳарҳәоит ари аҩымҭа иацу атрагедиа. Аха уи ала иузхыркәшаӡом, ҳәарада, Рушьбеи Смыр игәалашәара. Рушьбеи дрыцын ижәлар, дрыцуп иахьагьы, уаҵәгьы, аамҭа цацыԥхьаӡа, есааира иаҳныруеит Рушьбеи иеиԥш иҟаз ахацәа ҷыдала иара дышҳагу, ҷыдала дҳацзар шаҳҭаху. Избанзар, еснагь еиԥш акырӡа аҵанакуан, иаҵанакуеит, иҵаулоуп, иҭбаауп, ихшыҩрҵагоуп. Аԥсуара иреиҳаӡоу аҩаӡараҿы иҟоуп Рушьбеи иԥсҭазаара, ихымҩаԥгашьа, ари адунеи аанижьзаргьы дыҟоуп Рушьбеи. Зажәеи зуси, зыԥсадгьыл аиԥыларагьы зкыз Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа еснагь игәаҟра еиԥш иалагылан 19-тәи ашәышықәсазы ҳмилаҭи егьырҭ Кавказ жәларқәеи ирзыҟалаз алахьынҵацәгьа, рыԥсадгьыл рыхгара. Уи хәыцырҭас иман ҳџьынџьуаа рыԥсҭазаашьа, рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәра дазгәышьуан. Ҳашьцәа аублаа жәлар рлахьынҵамҩа зныԥшуа, ҳаџьынџьи ҳажәлари рԥеиԥш ахьчара аидеиахь ҳхьазырԥшуа, Рушьбеи Смыр ипоема «Семра» ацыԥҵәаха даԥхьоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр актиор Даур Аруха. Уажәа хыла ҳаӷәӷәагәышьан, ҳаҟан ҳаиларҭәа, ҳаит анырҳәа ҳнеихагәышьон, Нхыҵ-аахыҵ ҭырҭәа. Ԥшьрак иааӡаз анкьа-ӡанкьа еилаҳәшаз анык, иазных ақырҭа зыдгьыл гәакьа иашьҭаҵаны тәымк. Нарҭаа дуқәа гәаӷьуа ирыцыз, изыӡбоз зԥеиԥш, зыламысгьы хьтәы рахәыцыз, рашәақәа зызҭеиԥш. Рахәла ҳбеиан, бнала ҳбеиан, аиаҵә ҳарҷаԥшьон, ҳхысбыжьқәагьы храмшьа аҿаҩуан, баҩ лашалагь ҳчон. Иахьа ҳтәышьҭраз ҳцон ҳаиҿыҵуан, ҳҽырҭбаауан наҟ-ааҟ, Ҳарҭ беиԥарала ҳаиҵыҵуан, аҳақьым ҳбираҟ. Саҭанеи лгәаҳәбыхшьа ҿыхәаз, иарԥарыз ҳара, шәаԥш лаша Кавказ зырҿыхаз, абарҭ ҳауп ҳара. Ус акәгәышьоуп, ус акәгәышьоуп, измаӡам ԥрашәа, лаԥшырацәа лышьҭагәышьоуп еснагь ахьуаршәа. Ԥшак иагозма, ԥсаатәк иагозма, аӡбахә цон ҳзааӡаз, знык избазгьы ҭынч истәозма, ишәарҭахон Кавказ. Ирыххан зегьы-зегь ҳхыцқәа, нас ҳхәымпалқәа хҩан, имҩахыҵуан џьоук Нхыҵҟа, џьоук Аахыҵ иахан. Аурым, абырзен, аџьамқәа, зегь абџьарла еиқәных, уаҩ дызмыхәаӡоз арабқәа, акгьы мыӡт ҭоурых. Адунеи ду аԥшьгантә рыла зегь ҳа ҳахь еихон, ҭынч ҳнарԥылахон гәышԥыла, ԥсаатәҵас ҳаӷахон. Ҳрызҭакуамызт агәыр аҵа, иҭахоз ҳаиуан, зқьышықәсала шьаҵа-гәаҵа, зегь акоуп ҳаауан. Нас ҳабналаны ҳцарызма, ҳшьа змоу иазын, иргәаԥхоит ҳәа ираҳҭарызма ҳара ҳгәы-ҳаԥсы? Ҳарҩаш ҭрысқәа, ҳшьанҵа-ӡыхьқәа ирымҳәац рацәоуп, рашәақәа хааԥша гәыбзыӷқәа ҳзыхдырҟьоз урҭ роуп. Мшын ҵаула ҿаҩак аршәра ргәаҵақәа рҿ-ҳҭацәоуп, ҳабна еиужьқәа, ҳадгьыл чашәқәа ҳзыхдырҟьоз урҭ роуп. Ажәа ыҟоуп Рушьбеи Смыр ипоема «Семра» абазеи аурыси бызшәақәа рахь еиҭазгаз, Ҟарачы-Черкес тәыла жәлар рпоет, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла Лариса Шыбзыхәа. Рушьбеи Смыр сара иара дагьсымдыруазт, ауаса ипоезиа бзиа збақәа саԥхьоит, урыс бызшәан сызлаԥхьоз, аԥсуа бызшәа абас егьсамԥхьозт. Ауаса ҽнык ибжьы ааган ателефонла. Ауи атшын сара сбзазара зымгӏва хъипсатӏ, датшата йчпатӏ. Сара йызбахьан йгӏацӏцӏыз «Семра» хӏва агӏвыра пшдза чпан. Йызбатӏ ауи апны Рушьбеи аԥсуа бызшвала йгӏвыз йара итекст шанызгьи, йызбатӏ урыс бызшвала йтегата йшанызгьи, ҭырқә бызшвалагьи, сгвы йастӏ абаза бызшвала йшаъамыз. Ауаса ауи сыгвхӏанагараква ауи сара сгвы йгӏатахатӏ. Ужвы йара дсызгӏасын, Джон Смыр стелефон гӏайауын йсызгӏасын, Джон ауи йхӏватӏ, Лариса, ужвы Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа днабачважвушта, мамо хӏва гӏайабымхӏвын, йхӏватӏ. Йызлагӏасыхӏвушызгьи йара гьсымдыруазтӏ, уадыргӏвана ауи йхӏватӏ Рушьбеи. Ари апш асгвыра ббама, йхӏватӏ, йызбатӏ щта, йбгвапхама, йхӏватӏ. Йсгвапхатӏ, схӏватӏ, йгьсымхӏватӏ, абаза бызшва аламгьи сгвы йшасызгьи йгьйасымхӏвтӏ. Ауаса йара ауи йхӏватӏ, сгвы хӏаквыт йгӏаквхатӏ ари абаза бызшвала, заджвгьи дгьсмаутӏ, йхӏватӏ, ауи сара йстахъымкӏва гьакӏвым, ну, йгьсмаутӏ, йхӏватӏ. Уадыргӏвана мшкӏы телехәаԥшрала бызбан, йхӏватӏ, ауаъа интервиукӏ йагӏан, ауи ауаса схӏватӏ, ари йылзычпуштӏ, ауи схӏван, ауаса снабыхӏвахитӏ, йхӏватӏ, ари дакӏ, ари сгвы хӏаквыт йгӏаквхаз ахӏакв тӏакӏв сгвы йыквпххарныс, йхӏватӏ. Сара анцӏра ауи йгӏасахвта йгьсымчпушызтӏ, гвы гьсзымчпушызтӏ. Ауаса йажваква ансагӏас айыргвышхваз, азин ъагӏаситуаз, ауи саргьи сгвы ардун, мачӏкӏ йауыпӏ йгӏащтийыз хӏва, компьютерла, интернетла йанайщтийын, пхахауа санапшы асхъан щта сгӏалагитӏта сгьызгӏалцуам, салагитӏта сгьзалцуам, сгьзапхьум. Уадыргӏвана сара ақыт апны абахъа щапӏдырдзакӏ сыбзазитӏ. Ауаъа схъалан сара-сара аӡәгьи симбауа, аӡәгьи симгӏауа, сыбжьы акәсщтын, сапхьауа салагатӏ. Анцәа ду сикитӏ сара ауи зъара сапхьаз. Сзапхьауа тшызбжьаз йгӏасгвынгӏвуа салагатӏ. Асатыргӏванагьи ацхърагӏара сҭахын щта, асатыр цӏахьква гьаъамма, схӏван, подстрочник зырхӏвауа. Алина Ажьба исзыналышьҭит. Ауигьы ҳазцхрааит. Ауаса иара сара аԥсуа бызшәала самԥхьазаркәын, егьсзымчԥошызт, ари егьсзаҭамҟәашызт. Ауи акәын, ауаса абаза бызшәала иаҭаскит шьҭа. Сгәырӷьан, телефон сизааз Џьон, сҳәеит, ари араса исызиаҳәх, сҳәеит, Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа, салгааит, сҳәеит, изҳәоит. Уаҵәыхәан ауи иҳәеит Џьон, даҭаасханымхьан, конечно, дгьызгӏамиуашма, иҳәан, араҟа Аԥсны бааизаркәын, бибара иҭахып Рушьбеи, иҳәан. Иауа сызнамиуа, сҳәан, сааин, иҳәны сигеит ауи. Иҳәны сыҟан, иԥшәымахаз ана Заира, ауи атшын Нарҭ Саҭаниа дылҩыза ауаса ҳалрысыз, швабыжта щарда ҳалачважватӏ. Уадыргӏвана дгӏасыхӏвитӏ, бсызгӏапхьа, йхӏван. Сара зынгьы йгьсхъашҭымхуашым ауи йылацква. Ҳара абазақәагьы аԥсуақәагьы иаҳдырит ҳашьаиҵақәа шзакәу, ауаса ҳаԥшьыларақәа ауи аԥшта ибаӷьахмызшәа ауаса избон, сгәы иасуан. Ауи атшын сара йгӏасгвынгӏвитӏ хӏгәгьы хӏпсгьы шазакәу, хӏышьаиҵақәагьы шазакәу, ауи хъасйырцӏатӏ агәыгъагьи апеипшгьы шхӏыму, ауаса багъьата сгвы ауаса йгӏатайжьтӏ. Ауи съахъалуаз абыхъв йгӏабгата йгӏасықвхъвашадзыз сщытӏ. Сызшвырҳәа. Рушьбеи дшаъахмыз аныздыр атшын, ауаъа апны, иара ипны санааиз асхъан ауи йхӏватӏ: «Урыс бызшвалагьи иаҭабымкума?» — йхӏван. «Уа, Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа, — сҳәатӏ, — аҟаҳәа абаза бызшвала иаҭаскын, уара ужвыгьи хаҵәык сԥахь ааургылеит», — схӏван. Ауаса дшаъахмыз аныздыр асхъан счӏван, урыс бызшвалагьи изгӏвыхтӏ щта. Ужвы сара йгӏаснапӏыцӏахан. Ауи иара йгӏаҵишьҭуашан, иара дгьаъахым, сара йгӏаснапӏыцӏахан, сара схъа ауаса хаҵәы спахь йсыргылтӏ, ауи гӏвырата йгӏацшьҭырныс. Йадызгалын щта асуратквагьи стаххатӏ, йызласрыԥшӡуш, йызласрыбаӷьуш. Уыла йангӏацӏагылра асхъан рыцӏа угвы йалалитӏ щта. Тшыззынасырхуш гьсыздырам, интернет хазыкӏ-закӏ гӏатысхта йаласыргылныс йгьстахъым, ауаса Виталий Викторович Джениа тшизынасырхын ауи схӏватӏ: «Угӏасцымхърыгӏвума, ари сгӏвыра зласрыԥшӡуш заджвы уара йудыритӏ, асуратчпагӏвы», — схӏватӏ. Абар ауаса Баҭал Џьапуа йсуратква, абар, араъагьи йаныпӏ, ахъахьгьи, ауацӏагьи, ауи йчӏвыпӏ арат асуратква. Сара рахӏагьи сзыргәырӷьауа швасҳәап. Швабыжта ихьаԥшьу абанԥара гӏашвыҵагылитӏ. Ауат Алхас апшгӏваца хәыта сара йзызбауа, ауи Агат ҷкәыназҭынгьы, ауи хӏыбызшвала дшчважвауа, ауи абаза хӏылахь аргәаныҭ ишибауа, Зифа Габниа абар араъа апны дчӏвапӏ, уамщтахь апны йықәгылоу Инал Гыцба. Ауат рапш ачкӏвынчваква зму, йхъашвцӏа багъьата, Апсынра зынгьи йшнымдзуаш, аԥсуа литература анҵралагьи йшбзазуш. Исҳәуш ачӏвыйа, датшагьи йджьасщадзаз сара, ауи амщтахь, ари амщтахьла аԥсуа бызшвала датшагьи срыԥхьақәатӏ, ауаса Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа итехника швабыжта, швабыжта зджьара йгӏанымхауа йхӏаракыпӏ. Ауи амщтахь ауи уара ари апоема ахъазыкӏ уамԥхьауата ашвата йухӏва йауаштӏ. Ауи арала йджьасщатӏ ауи имузыка лшараквагьи дута йшйымаз, италант шдуз, илшараква шҭбааз. Уахьчӏва цӏабыргдзата йхӏватӏ, уахьчӏва Вахтанг Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа дшхӏылу, ауи дшымдзуаш, йауа ухӏварыквын зымгӏва хӏыгәква дыртапӏ, йажваква хӏлымхӏа йтакӏыпӏ, хӏпсы йалапӏ. Ауи акӏвпӏта, апоет щардагӏвы йгьазымхъвыцуазапӏ, Абар апоетқәак ҳылаԥ шьҭа, уа ӡак рҳәеит, уа ӡак рыӡбеит. Абар, ари апоет Рушьбеи Смыр адгьыли акосмоси изаԥшьылт, ауаахақәа изаԥшьылт, иауауҳәар акәын, аԥсуагьы, абазагьы, адыгагьы, сара споет зҳәауа аубыхқәа дрықәымцәажәозҭын, сара уи поетда дгьсыԥхьаӡом. Уи ауаса изыҟоу, ари адын аҟны, ари апоема аҟны Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа дызқәцәажәауа аубыхқәагьы рхазын, ҳара ҳакәым дызқәцәажәауа уи, ҳара аԥха ҳшыҟаз, ҳазакыҭа, ҳабабауа, уахьча згәы ҿыӷьуа дзаҵәызлак кара ҳбжьы аиҵеит, ҳирыхъарит, ҳаргьы ауатқәа ҽраҳҭеит. Ауи ахъаз игәы ихьуан, ара аԥны қәыԥҽыгаҭа иалабалыԥшыз асцена, анцәақәа, Кавказ шабгу мажьда абазақәа, ҳара ҳуаақәа, аԥсуақәа. Анымҳалара анҳарбжьаша асҟан, ауаса иҳархәыцт, аусаражәқәа, анцәақәа ҳаизза рысабицәа рылақәа ҿарҳәан, ауат иамырдад рҵеицәа. Шәазхәыц ауи, ауи аԥны унаӡаныс Анцәа ду иҳмырбада ауи еиԥш, ауаса ҳагьгәыбзыӷахом, ҳгәыбзыӷашәагьы ҳаҟап, зымҩа Анцәа иааҳимҭаз, иаҳылаимҵаз акгьы гьыҟам, ауаса закәгьы ҳазхом, ҽҳарыхъарит, сеилыздырааит, иара закәы, иара мҩакла ҳгьымҩеисуам, иара хаҵәы ҳԥахь егьҳаргылом, ҳԥеиԥш ҳгьазхәыцуам, ҳашьҭахьла ҳгьԥшуам, ҳашьҭахьла иҟаз, иамуаз, ԥырхагас иҳамаз ауат уахьчагьы иҳылан, ага игәасҭазҭгьы, абар ауи акәым дызқәцәажәауа ара аҟны Рушьбеи Смыр. Даҽакгьы иџьашьахәаца избауа ауи асиужет шҳаихәыцыз, ауи иааикыз, аидеиа иааикыз, ари дызқәцәажәауа Семра, ауи апоема дгьалам, лажәақәа гьалам, ауаса ахъа уалагата аҵыхәаӡа, Рушьбеи дицҭа, аԥхьаҩ дицҭа, ахъа уалагата аҵыхәаӡа дымҩеисит, ауи шәабыж иақәтәара дууп. Сара сшазхәыцуала, ара аҟны ауи азы зхагәыҭ избауаҭа гьакәым, ауаса иаԥхахауаҭа ара аҟны ианиада аԥсуа текст, абаза текст, урышә текст, ауи диссертациа зҳәаш, иџьазшьуш, иаҿазырԥшуаш ҳабызшәақәа, ауи ихъазла шәабыжҭа материал бзиҭа избит ари. Иаргьы саргьы иџьаҳшьап ишаԥшу, ҳабызшәақәа шаргәану, ауи ажәаҵарақәа, ауи ажәажәқәа, ауат иабзацыԥшыда ишааҳрысабаԥуа, ҳхәыцшьа шазакәу, ҳдунеиԥшышьа шазакәу, абар ауаса ҳаҟаз, ианакәызлак, инаунагӡа иҟаз Аԥсны, наунагӡа иҟаз Аԥсынра, аԥсуа бызшәа наунагӡа, аԥсуа культура, сара адунеи аҟны, сара ауаса избеит аԥсуақәа раҟара культура ҳаракы, ачашьа уалагаҭа, аҽаҩычашьа уалагаҭа, азазыҟашьа уалагаҭа, аԥсуа раҟара ҳаракыҭа зкультура ззышьҭыхыз заҵәгьы дгьыҟам, егьҳрыӡрым ауат ҳаԥхагьы, рыҵагьы иҳарыҵалак, рыҵагьы аргәаныҭа аҽаҳчԥап, рыҵагьы ҳалшарақәа бзиҭа, ҳусқәа рыҵагьы иҳарԥшӡа. Рушьбеи Смыр ирҿиараҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит 1992-93 шықәсқәа рзтәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра атема. Ишицәыуадаҩызгьы, апоет уи аамҭазы, иара уи ашьҭахьгьы илиршеит ижәлар рылаӷырӡ еиқәызҳәалаша, ргәы зырӷәӷәаша ажәа-сахьа аԥҵара. Уи ашәа рзиҳәон иԥсадгьыл аԥсы ҿызхыз аҵеицәа. Иааирԥшуан урҭ злеиааз аԥсуа жәлар рычҳареи рыгәаӷьреи. Апоет ибжьы зықәиргаз иреиуоуп хашҭра зқәым абри ахҭысгьы. Ажьырныҳәазтәи ажәылараан Гәымсҭа нырцә иҭахаз Глабырхәатәи арԥыс Абыџьба Маха иԥсыбаҩ ҩны ианаарга, иаб Зосим аҵәыуара цымхәрас ҽаҭахь иқәиҵеит, иҷкәын иԥсы зыхниҵаз Аԥсны ахақәиҭра анаиулак, уи инышәынҭраҿы шыкәашо ала. Аиааира ашьҭахь Зосим иажәа наигӡеит, игәылацәа ақәыршәан. Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, гәаҟрала ихьаа цәгьақәа дрылсны, игәаҵа, иԥсаҵа кәашон, ажәҩан лаԥшгәышьон идысны. Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, ицәаакуан хара аԥсҭҳәақәа ркалҭқәа, аарлаҳәа аԥсымра ҭашәон, илаҳәуан зегь зныруаз аԥсаатәқәа. Дкәашон ихаԥыцқәа еихырӷәӷәа, дуазыруан, зегьы-зегь шәеилаҵәа, мап, акгьы илшом ҳаӷа, иҳаманаҵ ас еиԥш ахацәа. Иԥенышәынҭра дакәшо дкәашон, ԥсыуамзар ас зылшарыда, ахрақәа ахаҳәқәа рҿышәшәон, еиқәҿырҭуан, абасҵәҟьа згәаӷьыда? Ушԥашоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны, уҭоурых зегь ашьамҩақәа нхало, зегьы-зегь рзыҳәа уразны, уразра мцашьны иуцрало. Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, иҷкәын ибжьы иаҳаӡомызт, иазымчҳакәа аԥсымра ҭашәон, аԥшаҵәҟьа шанхон иқәацомызт. Илымҳақәа ирҭаҩуан иара, анацәа рмыткәма гәыҭшьаага, ахымҩасқәа иҿасуан џьара, ахымҩасқәа агәаҵӷаҿы хцәага. Дкәашон уи ахаҵа, дкәашон, ԥсыуамзар ас зылшарыда, ахрақәа ахаҳәқәа рҿышәшәон, еиқәҿырҭуан, абасҵәҟьа згәаӷьыда. Дкәашон ихаԥыцқәа еихырӷәӷәа, дуазыруан, зегьы-зегь шәеилаҵәа, мап, акгьы илшом ҳаӷа, иҳаманаҵ ас еиԥш ахацәа. Ажәа лымоуп Рушьбеи Смыр изааигәаз, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла иалахәыз, Леон иорден занашьоу Фениа Аҩӡԥҳа. Ариаҟара ирҳәахьоу Рушьбеи изы иааркьаҿны ҩажәак исҳәар сҭахуп, абри Ҭырқәтәыла аицныҟәара аамҭазы. Ҽнак хахь Уазаба аибашьраҟны аибашьра цомызт, Гагра дҭадырцәхьан. Ҳашԥшоз, арыцҳаит, уаҵәы асааҭ 10 иахымгакәа Владислав иҟны шәааи, Мироди сареи ҳакәын уа иҟаз. Нас ҳашԥацо, ҳашԥаауа, шьыжьымҭан Мироди сареи уантәи ҳалбааганы, амҩаҟны амҩа ҳшаныз, нас амашьынақәа Кәымра ибжьазар лакәын, Гәдоуҭа ҳамгеит. Владислав Григорьевич дҳаигәырӷьеит, ҳԥылт, шәыззаазгаз, иҳәеит. Абыржәы, нас, амза сгәалашәом, иаарласны шәыхҩык Ҭырқәтәылаҟа шәымцар ҟалаӡом. Ҳашԥацо, ҳашԥаауа, ансарзы Гагра ҭацәуп, иҳәеит. Досу уажә инапы ахьихьоу Аԥсны инхо зегьы, нас, иблыз ыҟоуп, аӡәы блуа, егьиу, абарҭқәа рнапахьы иааргамҵ, иҳәеит. Шәцаны ажәлар, ҳӷьынџьуаа Ҭырқәтәыла иқәынхо рызегьы иахьынӡашәылшо шәрылсны, апропаганда ҟашәҵа, арахь ирхынҳәтәуп. Иахьа Гагра ҭацәит, егьи Алда Гагра алахаз, Гақьиагьы, Андреевски, Ечмышь, абарҭ Аԥсныгьы ҭацәуп. Ақыҭақәа, уа шәахьцо ақыҭақәа зегьы шәрызнеи, изаауа, амала аӷба абрантәи ирзышьҭоит, рԥарагьы ҳара амала ииаҳгоит, дара арахь ишәзыргьежьуа изшәыргьежь, аха аԥсуаа мацара акәымкәан, дарбанзаалакгьы Кавказ иқәнагаз, иқәҵны ицаз рахь ишәырдыргьежьратәы абри еиԥш иҟоу ацәажәара ҟашәҵа, иҳәан, ҳдәықәиҵеит. Ақҩык ҳаицны Ҭырқәтәыла ҳнеит. Ари зны уа ҳкырҭа рибамҭоуа, сара аҳәсақәа сыхеит, егьи Рушьбеи ҽа группак, Мирод, егьи абас, Мирод аԥсуаҵас деилаҳәан, ихылаԥарч ықәыргылан, изиацкқәагьы, нас ус, нас дара аҷкәынцәа уа инхоз ҳарго иалагеит, аԥсуа қыҭақәа ахьыҟаз, нас дара ирдыруан. Абыржә иахьа адгьыл ҵысра ӷәӷәаны иахьыҟалаз Каисыр ҳәа иҟоу адыгцәа нхоит ирацәаҩны. Уи ашьҭахь Аданагьы аиқәыбгара ҟалеит, уа абазамзар уаҩ дынхаӡом, уагьы ҳаҟан. Уажәы ари зхысҳәаауа, ҳаргәышьми, убыс ҳаихәон Мироди сареи, шәарҭ аполитика ҳалацәажәоит ҳәа шәаламган. Нас ишԥа, уара, иаадыруа азҵаарақәа, уи шәа шәаламшәа, уи са исзааимышәеи, шәара шәаҵкьыс сара издыруа дагьиуеит иҳәон. Нас ҳабжьара дбжьатәон иара, Мироди сареи ҳабжьара дтәон. Ари дгыланы ацәажәара даналагалак, иара Мирод рыцҳа, ҳабашкан дцәажәоит бҩызыӡырҩла. Ари иара ианиҳалак, аӡәы сылшәымх акәымзар, хырзаман шәзаасцоит иҳәоит. Убриаҟара ибзианы ҳныҟәеит, убриаҟарагьы ҳныҟәара алҵшәа ӷәӷәаны иаман. Абри абриаҟара Владислав ҳанцоз, аҳәынҭқарра иԥарала ҳдәықәиҵеит, 1500 доллар роуп иҳаиҭан, иҳаманы ҳцеит. Ҳахьнаргоз капикгьы ҳадмыршәеит, аҷкәынцәа ҳакрыфарагьы, ҳакрыжәрагьы зегьы дара ирыцны ирыман, аха ҳагага, ҳцага, ҳаага 1500 доллар наҳхит. Аҳәсақәа реидгыла ыҟан убра, аҳәсақәа реидгылараҟны илеиларыԥсаны сара сзыҳәан 1500 доллар ҿыц еидыркылеит. Еидыркылан, нас ушьҭа ҳцәажәарақәа ҳрылгеит, ҳкарахеит, амала амна иаҳҳәогьы неиҭаҳәуа, нас ҳаҿын, ҳара ҳашьҭахьҟа ҳагьежьит. Рыцын ҳандәықәлаз убас ҳасҳәеит, уара, 1500 доллар абра исырҭеит, исымоуп. Урысшәымазар кьаҿк-кьаҿк бзаасхәоит, абра абарҭ аҳәсақәа ирымҭаны. Рушьбеи дааҵҟьан ус иҳәеит, абри илагама, иҳәеит. Уи аԥара ҳазҭаз, ҳанаауаз иҳазҭаз инаганы иаҳҭоит, иҳәеит. Ҳарҭ абра ашьара анҵәара ҳажәлар рылагылоуп, ҳгьежьны ҳаннеиуа, ҳаԥсадгьыл нхо инымхо ҳазымдырӡакәан, ҳҽеилаҳәаны наскьик аасхәар, наскьик кылбарҭ сзырзаавхәоит абарҭ аҩыџьагьы. Ҳгьежьын, ҳԥарақәа ҳаманы ҳааин, Владислав иҟны иаҳбаз, ҳахьцаз, иҳаҳаз зегьы аԥарақәа иаԥхьа инаганы, абригьы абас аҳәсақәа реидгыла еидыркылаз ауп ҳәа, ҳԥарақәа иаԥхьа ианықәҳҵа, Рушьбеи ҳандәылҵ ус иҳәеит, закә шәызқәаҽадагәоу ҳәа игәы иаанагазар ҟалап, иауеи уара, сҳәан. Ара ианцо аԥара рацәаны ирымихуеит, имырхуеит, ушьҭахьтәи уаҩԥсы идыргьежьӡом, ҳарҭ ахәашақәа иҳарҭаз ааганы иаԥхьа иқәҳҵт егьит ҳәа ус иҳәеит. Ашьҭахь иабаҳго, нас иҳаманы ҳдәылҵны иабаҳго, акомитет аҟны Нугзар Ашәба дахагылан убасҟан, убри наганы ишәҭ иҳәан, иҳаманы ҳнеин ҳаицны, абра 1500 доллар ыҟоуп, абра акомитет ухахагылоуп, нас ухы иархәа ҳәа инаганы иаԥхьа иҟаҳҵеит. Изхысҳәаауа, даара ҳныҟәара бзиан. Рушьбеи Аԥсны дагуп, ҳәарада, аха сара ҷыдала иаҳа дсыгуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаизааигәоуп цәгьала. Рушьбеи Смыр иажәақәа рыла иаԥҵоу ашәа Ашьыри Ҭали инарыгӡоит Қьаазым Хәаҭхәаҭ-иԥа Агрба ихьӡ зху Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаау афольклортә ансамбль Кьараз. Анапхгаҩы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Руслан Агәмаа. зхы-зыԥсы ахҭнызҵаз, урҭ имцахарҭәны ишәызаргьы, аха изцәызымхоз Уарушьбеи Смыр иажәа, иус иахьа имыӡӡеит, иҭынханы иҟоуп. Есшәышықәса царгьы, ицаргьы зқьышықәсақәа, иажәа аԥсуа жәлар иаҳзынханы иҟоуп. Апоезиаҟны ишьаҭа ӷәӷәаӡаны иаанижьит, уи анаҩсангьы аҵарадырраҟны илагала ӷәӷәоуп ҳәа азаҳҳәар ауеит. Иара ирҿиамҭақәа рыла иахьа ахәыҷқәа актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аҵаҩцәа аҵара дҳарҵоит, арҵаратә программа иалагылоуп. Уи инаҷыданы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иара ирҿиара иҵегь инарҭбааны ирҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵоуп, иԥҵоуп аспецкурсқәа. Абраҟа, иҟалап иззымдыруа дыҟазаргьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Сарапион-иԥҳа Аџьынџьал лыбзоурала иаԥҵоуп есышықәса адипломтә акурстә усумҭақәа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳаԥсуа поетцәа нагақәа русумҭақәа рыҭҵааразы. Убас раԥхьаӡа акәны 2014 шықәса рзыҳәан Рушьбеи Смыр ипоезиа инарҭбааны аҭҵааразы Уасил Шамониа-иԥа Аҩӡба иқәиргылаз адипломтә усумҭа анагӡара ианашьахеит Алхас Қаԥшь. Ибзиангьы иқәҿиеит ҳәа азаҳҳәарц ҟалоит. Есышықәса абасала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны акурстә адипломтә усумҭақәа, арефератқәа уҳәа рыԥҵарала астудентцәа рылааӡараҟны инарҭбааны реилыркаара иабзоураны иҵегьы Рушьбеи Смыр иҵаулара, имҽхакра еиҳа ажәлар ирылаҵоит, аҿар ирылаҵоит. Иахьа еиҵагылоу аҿар Рушьбеи Смыр иажәа заҳауа, ҳәарада, урҭ иуаҩханы, интеллигент духаны Аԥсны жәлар иаламгыларц залшаӡом. Ҭабуп. Рушьбеи Смыр ҳаԥсадгьыли ҳажәлари рԥеиԥш абиԥараҿы ирыдызҳәалоз поетын. Уи иџьабаа рацәа адуп ихациркыз Гәдоуҭатәи ахәыҷтәы раион газеҭ «Агара». Ари аҭыжьымҭа игарцны, жәҵысны ажәҩан лаша иазцахьеит иахьа ҳтәылаҿы ирдыруа аӡәырҩы аҿарацәа рпоезиа. Иахьагьы ашәа хыҩуа иҵысуеит уи «Агара», абаҩхатәра змоу абиԥара ҿыц рааӡара иаҿуп. Агазеҭ «Агара» аредакциа ахьӡала ажәа лымоуп Алина Кәыҵниаԥҳа. Абзиара шәымаз еизаз зегьы. Харантәи иаауаз апоет еснагь аҿыхара ҳазҭоз, ажәҩан иаԥхьоз, ажәҩан аазыртуаз, ԥсадгьылс иҟоу зегь зыԥсадгьыл реиҳаз, еснагь лашарак зхылҵуаз, ахьы илазҵоз апоет Рушьбеи Смыр ихьынапқәа ирныҵыз иреиуоуп раԥхьаӡа аԥсышәала ицәажәаз ахәыҷтәы газеҭ «Агара». 22 шықәса ҵуеит, иҭыҵуеит, абжьы мыргаӡакәа, ҭынч, ԥшьшьала-ԥшьшьала, ахы ӡырымгаӡакәа ари агазеҭ. Иара ԥсыс дызхаз, ихаирҭәаауаз еснагь, дзеиҷаҳауаз. Уамашәа иубартә иҟан Рушьбеи дуӡӡа абри агазеҭ хәыҷ иадиҳәалоз игәыӷрақәа, иақәирӡуаз аамҭа. Ҳара, аредакциа аилазаара ҳзы инасыԥ дуун зыламыс иацәажәоз еснагь, зегь рыла ижәлартәыз, аныҳәаԥхьыӡ лазҵоз, амра ҳамҭас иҳазҭоз Рушьбеи Смыр дахьаҳзааигәаз. Ҳаԥсы наидкыланы, ҳхы наидҵаны, еснагь ҳахьиацәажәоз, ҳамаӡа ахьизааҳартуаз, дахьҳалабжьоз, ҳгәырӷьара ахьҳацеиҩишоз. Сгәы иаанагоит, апоет ду, уи ҳареи ҳаимадара зырԥхоз иуаҩра аҳаракра акәын ҳәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адиктофон аҿы ииҩуаз ибжьала иажәеинраалақәа раԥхьаӡатәи сзаԥхьоз «Агара» ахь ҳакәыз гәадуран. Иџьоушьон ҳгьама ахьхәыҷимшьоз, иахьҟәнымшьоз, дахьҳақәгәыӷуаз. Ҭакԥхықәра ду ҳагәра ганы, адиктофон ианыз иажәеинраалақәа ақьаад ахь, акьыԥхь ахь аиагара агара иахьрыдиҵаз. Аџьа адбаланы, ақьаад ахь ииаганы, икьыԥхьны, еиқәыршәаны иҟалҵеит Инна Џьугелиа. Уи иахьа аҭыҵра иазыԥшны ишьҭоуп, издыруа ара шәыҟоуп, Рушьбеи Смыр дшазыԥшыз ари аҭыҵра зегь реиҳа. Сгәы иаанагоит, уи ҭыҵып ҳәа, иҭымҵыргьы гәнаҳара дууп. Ҳгәы иалоуп агараан ҳара иахьҳаламшаз Рушьбеи иҳаиҭараны иҟаз, иҳаиҳәараны иҟаз, иахьҳзанымҵаз џьаргьы, ҳхы ҳахьахамшәалаз, убри азыҳәаны Рушьбеи Смыр дҳаҭамыз ҳәа сҳәарц сылшоит. Аҵыхәтәан исҳәарц исҭаху, иажәеинраалақәа руак аҿы иҳәоит, сыгәхьаазгаз сыртәуп ҳәа. Убри ҳара ҳауп Рушьбеи Смыр. Рушьбеи Смыр изааигәаз арҿиаҩцәа аҿарацәа маҷҩым. Ажәа имоуп апоет, аҳәынҭқарратә телехәаԥшра Аԥсуа радио аредактор хада Адгәыр Гәынба. Ҳара ҳаныстудентцәаз аамҭазыҳәаны Гәдоуҭа араион иахаҭарнакцәоу, еиуеиԥшым ақыҭақәа, ашколқәа ирылгаз апоезиа хәыҷык ҳазааигәашәа ҳхы ааҳарԥшуа ҳалагеит. Иаразнак ҳгәы ицгәазҭаз, насгьы уи инадҳәаз аԥхьа дгылоуп Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа Смыр, иара напхгара зиуз агазеҭ Агара, раԥхьа ҳазгәылҵыз агарақәа уҳәаратәы, убас еиԥш ацхыраара ҳарҭон иара аусзуҩцәа, иаргьы хаҭала. Ашкол ҳаналга ҳаимырӡит уҳәар ауеит, еснагь дҳазҵаауан. Хаҭала астудентра аамҭа ашьҭахь, ашьҭахь Аҟәантәи раамҭа азыҳәаны Аҟәантәи ақыҭахь Аҷандараҟа санаалоз, амна иара иҩны сынкыдгыландаз, сааҭк иадамхаргьы сишцәажәондаз ҳәа абас еиԥш агәахәара соуан еснагь. Ус егьыҟалалон лассы-лассы. Ҩыџьа, хҩы, ԥшьҩы рҟынӡа абас аҿар игәараҭаҿ ҳнеины аҩнаҭаҿы ҳтәаны ԥшьаала ҳанцәажәоз убасҟаара игәырӷьара иазҳауан, жәҩангәашәԥхьара дцон убасҟаара, дҳаигәырӷьон, ажәеинраалақәагь ҳарзаԥхьон. Еснагь гәыбылра ицын, абри ашьха ҳганы, иара ашьха ахаҭа иамоу адоуҳа, аԥсабара ахаҭа хаҭала иаҳнарырц. Шықәсқәак абри агәаҳәара иман, хаҭала иара иагьеиҿикааит. Астудентцәа ԥыҭҩык атранспорт еиҿкааны, убри ауада ҳара ҳҩеины, ҳхатәы жәеинраалақәа ҳрыԥхьо, иаргьы иара иажәеинраалақәа дрыԥхьо, ахәышҭаараҿы ҳаҽҳәатәаны, ҳаизаны ҳахьеибоз, ҳабжьы ахьиаҳауаз, ус ибла иамбозаргьы, иныруан ҳажәа, иныруан ҳаԥхара. Убысҟан иара иашьцәа Рауль Смыр, егьи Балу Смыр ҳаицны, хаҭала саргьы сқәыԥшын, аха раԥхьаӡа ашәарах сзырбаз, ашьха гәыбылра еиҳа исзыркыз убарҭ ахацәа роуп. Ҭыԥ хьыӡқәагьы ҳаиҳәон, Рушьбеи шәахьцаша, шәахьааша, хымҩаԥгашьақәас иацу, егьи ус зегьы. Гәыкала бзиа ибон ашьха, инаҭозгьы рацәан, уи иара ирҿиарагьы ӷәӷәала ианыԥшуеит, ижәдыруеит, иара алексика изеиԥшроугьы, абна бызшәала ихаркәу, иара ирҿиамҭақәа даараӡа ирацәоуп. Егьи абжьара, хаҭала са аспорт аганахьала аус анызуаз, ҳаимадан иӷәӷәаны, аҽыбӷаҟазара дазҿлымҳан, аусура лассы-лассы Краснодартәи аҽырҩырҭахь ацара сықәшәон. Ҳаимадан аҭел иаразнак ԥсыуа ҽык анаиааилак, абри раԥхьа Рушьби Ҳазараҭ-иԥа иасҳәандаз ҳәа абас сазыҳаҵҳаҵон, избанзар, игәы шьҭнахуан. Аҩны ҳаннеилак иазгәасҭар сҭахуп, иԥшәма хара имгакәа иаразнак ачеиџьыка ҟалҵон, нас иаргьы ус рацәак арыжәтә акык-ҩбакгьы ижәыр ҟалозар акәхон игәабзиара азыҳәан, аха сагаргьы, иҳәеит, абри шәара шәаҳаҭыр азыҳәан, шәара сызхьыԥшуа сыҷкәынцәа шәзыҳәан иааныскылоит, иҳәан, акык-ҩбак абас аныҳәаҿақәа иҳәон, егьиуан. Иухамышҭуа ҳхаҿы иаанхаз ахәыцрақәа даараӡа ирацәоуп, ара рацәак уажәы ажәақәа сыршьом. иахьа иҳацуп игәыбылра, иҳацуп иара иажәа, лассы-лассы ҳазхьаԥшуеит ипоезиа, иҭабуп исзыӡырҩыз зегьы, наунагӡа Рушьбеи Смыр. Иҭабуп. Аҿар даараӡа дҳазҿлымҳан ара Адгәыр ҳзааҭгылан. Лассы-лассы ашьхаҟа дҳалагыланы дцалон, игәамбзиарақәа зегьы дыриааины ус иҳәалон: ашьха раҳаракыраҿ санҩеилак, сшьақәоуп уара, схьаақәа исхашҭуеит ҳәа. Уажәы шьҭахьҟа саназхьаԥшлак, ашьхақәа иареи реимадара ихьаақәа дыртәуан, аҟнытә иара игәамчи идоуҳамчи ҳаракын азы акәхап ихьаақәагьы аҳаракырагьы зихашҭуаз. Сара дсыздыруам, мамзаргьы снацәала еиқәысыԥхьаӡар сылшоит, хаҭала сара издыруа ауаа рҟынтәи иара иеиԥш зхьаақәеи зхатә усқәеи насҭхаганы, зыжәлари зыԥсадгьыли шьала-дала ирызхьаауаз, ржәытә, рҿатә, рҭоурых иазхьаԥшуаз. Ус иҳәалон: абзиа ззымбо абзиа изыҩӡом, изырҿиаӡом ҳәа. Цәаҳәак иадамхаргьы, акы зҿышәхуаз ҳҟынтә аҿар иҳақәҿиеит ҳәа ианиаҳалак, ианибалак даара деигәырӷьон. Аиаша азыҳәан, иԥхеи-ԥхеиуа еснагь исыцзаауеит сара сыԥсҭазаараҿы уи ихшыҩзцарақәа, иажәабжьгақәа. Ҭоурых хәыҷык абраҟа ҳаԥсуа литература ишедеврқәоу, иклассикхаз иҩымҭа «Семра» зегьы ижәдыруеит. Убас иҟалеит Москва алитературатә курсқәа, иара иџьабаагьы алан, иажәагьы алан сырхысуан, 2016, 2018 шықәсқәа рзыҳәан. Ианҭыҵ хбызшәак рыла аԥсшәа оригинал аурысшәа аҭырқәшәахь еиҭаганы, уаҟа аҿар аҵара зҵоз иҳаӡбеит убри ашәҟәы аӡыргара амҩаԥгара. Чынуаак ихьынӡаԥсыуаау сыздыруам, аха ԥсыуала ихылҵшьҭроу ҳрыдҵаалеит адгылара иазхалара ҳарҭартә еиԥш. Ашәҟәгьы ҳамҭас ираҳҭеит. Убас иҟалеит, аамҭа ҭакәы анца, хәыҭ-хәыҭла иҳарҳәеит араҟа аиашеи аҭоурыхтә фактқәеи иаҳәои, атәым милаҭқәа изгәамԥхо ҟалар алшоит, уи аҟнытә имҩаԥгамзар иаҳа еиӷьуп ҳәа. Мап ацәаҳкит аҿар, имҩаԥаҳгеит уаҟа иара иишьара хаҭарнакцәагьы рыцхырааралагьы. Убраҟа аиҭагаҩ Наталиа Орлова лажәақәа еснагь исхашҭӡом, лықәгылаан иазгәалҭеит, ҳҭоурыхтә гхақәеи ҳҭоурыхтә фактқәеи еиҿаҳкаауаз усҟантәи аусқәеи арҽеишьеи амҩаԥгашьеи амҩақәҵашьеи ҳақәшәалароуп иахьа иҟоу ҳәа. Еснагь аиаша зцыз уаҩын Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа, иашан иԥсадгьыл ижәлар рзыҳәан. 2014 шықәса азыҳәан иара идсынҩылеит жәеинраала хәыҷык, убри ала сыкәшоит сықәгылара. Анархарҭа. Сышьхақәа, ҳазшаз итәарҭа, иԥшуеит рылахь еиқәышьшьы, арҩаш ӡыхьқәа реилаҭәарҭа, измырҩашьо зыцқьара абжьы, уаахра еибаркыра абахәқәа, адауцәа зҭымҵхьоу аҳаԥқәа, сзеиԥхыӡуа ашәҭқәа, амахәқәа, изхьысло амаалықь инапқәа, сышьхақәа иҳақәиҭу инхарҭа, изхагьежьуа аԥсҭҳәақәа еихьыссы, сышьхақәа, сгәыӷра нырхарҭа, сышәҭаалоит, сышәҭаалоит лассы. иҭабуп иаараӡаны. Смыраа аиашьара рыхьӡала ажәа имоуп аибашьҩы Рауль Смыр. Ҳаҭыр зқәу, иахьатәи Рушьбеи ихьӡала аиқәшәара, абри ажәлар еиқәшәашәыз, еиқәшәеиқәшәара еиҿызкааз аиҿкаацәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ашкол хәыҷқәа, арҵаҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа. Иахьа хәыҷык ҳашьҭахьҟа, шықәсыла ҳашьҭахьҟа ҳшәыргьежьит, ҳгәы шәырԥшааит. Ҳашьцәа шԥаҳхашҭуа, иаҳхашҭӡом, аха ас аиқәшәара аныҟоу хәыҷык ушьҭахьҟа уаргьежьуеит, ушьҭахьҟа иугәаланаршәо рацәоуп. Ҭабуп идуӡӡаны иахьа абри еиҿызкааз. Сара сзыҳәан ҳабду игәараҭара, аишьцәа иаҳцәыӡыз Рушьбеи имацара иакәӡам, ҳабду игәараҭа иҭыҵыз аишьцәа иаҳцәыӡыз зны-зегьы ҳнацәкьарақәа ҳзеихәшәыз аҟара зегьы иаҳзеиӷьуп, зегь ус иҟоуп. Аха ари Рушьбеи иара ара сынхалартә жәак сҳәап. Рушьбеи иара ихатә ҷыдарақәа, акы далашәақәа дыҟан, иара даныҷкәыназ ашкол данҭаз аахыс машәырла излак ицәыӡхьан, излак иԥсахьан. Изҳашьа далашәақәа иҟан, данықәҵыз инаркны иԥсадгьыл азыҳәан, уҳәозар, патриотхахьан. Бзиа ибон аԥсҭазаара, бзиа ибон абарҭ аилҟьарақәагьы, абри ашкол аҟынтә ҳанаауа ҳанхәыҷқәаз абри Алра ҳабла, абри Приморски ашкол иааӡоз, абри иҭоу ҳазегьы ҳҽеидкыла ҳмаозшәа, уажәы ахәыҷқәа маҷхеит акәымзар, усҟан ҳрацәаӡан цәгьала. Абра Алра ҳалалаанӡа аҳәаа ахьыҟоу Қадра ҳәа ҳашьҭан, абра адәык ыҟан. Амни адәаҟны ҳааизигон ҳазегьы, ҳпортфел хәыҷқәа убри алкажьны ҳазегьы ҳаиваргыланы ҳгәаҭаны, еиқәлацәоу капанла иҟоу егьа ҳаиқәирхон, ҳазегьы аԥхӡы ҳарганы абас дыҟан. Ари саргьы нас сыхәыҷра акалашәа иҟан, хәыҷык аласра сыман, егьи ахулиган рҳәозар иаҳазар ахьӡ схьаԥшуа сыҟан, нас хәыҷык ус ҟазҵо, еиҳабык фырмахьцк инигароуп, диԥхалароуп. Ҳаишьцәа, ҳашьцәа, еиҳабцәа иҳамаз аӡәы фырмахьцла сибжьоит ҳәа далаган иамуӡеит, егьи знык аҟарагьы сықәшәеит, егьи, аха иамуӡеит. Ари Рушьби дысзыманшәалахеит цәажәарала, абас цәажәарала масра иара Рушьби иоуп, абас ԥсҭазаараҿы иаҳа иара иҽҳадиҳәалон, абри цәажәарала абас ҳиааӡон, цәажәарала, ажәала, аԥсадгьыл абзиабарала абас ҳиааӡон. Аррантәи санаа, ашықәсан ақыҭаҿы амашьына сақәын. Ақыҭаҿы аус зуа, ақыҭа иалҵызшәа уаԥшы зегьы ижәдыруан, ахәылԥазы ус уанаалга џьоумҩа ахыҵуан, абри иҭаҭын аналуго лгәахәы ҟаиҵоит, ҳлатәоит нас. Саргьы сыхәыҷуп, 23 шықәса сҭагылоуп, анҭ абригадирцәагьы сыҽраҟәаҭәаны, дара иржәуа саргьы рыжәбарҭа салагоит. Хәыҷык ҽнак, знык, ҩынтә, хынтә сқьаф ҟаҵаны сибоит алаԥш. Зны аҩны дыҩхаланы игәаԥхом, нас арахь аҩны раԥхьа сақәтәар ҳаԥшуан. Дыҩхалан дсацәҳаит. Изакәи уара, иҳәеит, еснагь иузбазҭгьы ухәқәа ижәны, иҳәеит. Ҳаб ианшьцәа ршьа улеит, иҳәеит, ҳаб ианшьцәа рыжәра бзиа рбон. Ршьа улеит, иҳәан дсацәҳаит. Уи иҵит акыр шықәсқәа ҵит, уи аамышьҭахь аибашьра ҳхаҳгеит, аибашьра еилгеит, аибашьра аамышьҭахь Рушьби арахь, Афонантәи арахь Приморскиҟа нхара диаст. Нхара дахьааиз, аԥсуа қыҭаҿ дахьааиз, ахәылԥаз шьоук неиуан, ахәылԥаз бзиақәа ҳәа, бзиоуа шәаабеит, иҳәон, иаԥшәма аанкылан дыԥхашьаны, рыцқәак аарыцижәо, иаарыцижәо. Зныкым, ҩынтәым, хынтәым Рушьби иқьаф ҟаҵаны дызбо салагеит. Ҽнак аҩны дхалт. Қьаф сыҟәзи ҟаҵаны дыҟоуп, аҩны дихалан. Асаӡаҿы ҳгылоуп, ҳаицәажәоит, иахьа Гәырам, ани, ари ҳәа рыхьӡқәа иҳәан, егьи абарҭ сҭан, иҳәеит, хәыҷык сқьаф ҟасымҵар амуит, егьаҳуазеи. Ласбак саазуан, ан сеикьыршәа, аб дворняжкашәа, аҵыхәа рыгьыл абас ҳганаҿы ифҩуашәа икуан. Рушьби убри лоуп, сҳәан, ааи, ҳәа ус иҳәеит. Абри ан сеикьыроуп, сҳәеит, аб дворняжкоуп, ҳәа сҳәеит. Абри ачашәара алҵыр ҟалап, сҳәеит, ара игәы абас еимдо ишцогьы ачашәара алҵыр ҟалап ҳәа ус сҳәан. Ашьа ахьыҟазаалак иара атәы ҟанаҵоит ҳәа ус иҳәеит. Ҳаб ианшьцәа ршьа аҽаҵәахны иҟан, уаҵәы бжоуп инцәыҵ, сҳәеит. Абри аҽаҵәахны иҟаз. Ау, сушьит, сушьит, иҳәеит. Исхысҳәо, абас, лафла, абас ҳаицәажәон, абас, иашамкәа ибаз игәы ԥжәон, усҟан сара ибзианы ишәеит шәызегьы. Ааи, дара аишьцәа рызегьы, абду игәараҭа, нас иахьа са соуп, Аџьмир ишәала агәара иазаамго ҳәа са соуп, абду игәараҭаҿ иоуа, аха рызегьы, ҳазегь гәарҭ еишьҭасыз ҳакәын. Хаз-хазы краҳфон, хаз-хазы ҳацәан акәымзар, ҩын дуӡӡак ҳакәын, џьаҳа, абас Рушьби иоума, Славик иоума, Виталик, Гена, Рамиз, рызегь ҳцәыӡгәышьеит, иҟоузеи, ҳцәыӡит, дара уахь ицуп, уахь ицызаап, арахь иҳәоумырԥшын. Еиқәшәаз, абра Рушьби ихьӡала ицәажәоз шәызегьы дышәгәараҭақәа, шәабзиара дуӡӡақәа жәбоит, дышәыхыҟазаалак абзиара шәыдкыланы ҳаҩсыз иаҳирбааит. Аибашьра анцәа иҟоумҵар, иахьа адунеи дуӡӡа аиласра иаҿу, абри ҳазшаз иауазар ҳҳәаны ҳаԥсадгьыл, убри иацәхәламҵуа, ҳаԥсадгьыл иавсуа, абзиара дуӡӡақәа ҳазегьы иҳаҵатәоу ҳаиҵбыра, абзиара дуӡӡақәа, ԥсуала абзиара дуӡӡақәа ирхаанқәа, абзиара шәыманы ҳазшаз иҳәаат, иҭабуп идуӡӡаны, иахьатәи ҳаиқәшәара еиҿызкааз иакәзар. Абри ала ихҳаркәшоит Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа Смыр изку агәалашәаратә хәылԥазы. Дыҟам шԥа, дыҟоуп, дышԥаҟам, ӡыхьны дахьааиуа жәымбакәу, ус иара инукыло иакәым, иабаҟоу, дахьыҟам абаҟоу? Иҭабуп.